Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi untuk kali ini kita akan coba merakit mesin jam tangan kayu. Ini sebelumnya kita buat seperti yang konten-konten sebelumnya. Ini bodinya, terus ini untuk dudukan mesin jamnya. Nah, sudah teman-teman. Terus yang selanjutnya ada mesin jamnya, terus ada ininya nih, jarum-jarumnya kecil-kecil jadi agak kurang kelihatan. Terus kaca jamnya, kaca. Terus ini untuk ngededetin, kan ngededetin kayak ini ya, situnya ya. Terus apa lagi? Ada lagi sebenarnya alat-alatnya. Terus itu aja. Ini sambil berjalan aja. Pertama-tama kita pasang ininya dulu ya, mesin jamnya. Pasang sesuai jarumnya. Lubang jarumnya di sini. Kita pasang seperti ini. Nah, terus kita untuk sementara sih kita ganjel aja untuk konten aja sih. Kita ganjel pakai apa aja, tapi nanti mah bisa dilem atau enggak bisa diapa kayak gitu. Sementara kita ganjel dulu. Nah, seperti ini. Mesinnya udah rapet di ini ya. Terus kita pasang ininya dulu, jarumnya. Sengaja saya desainnya karena gak ada tempat lagi pencerah pencahayaannya gak kurang kalau di tempat lain. Kita bisa dorong pakai pinset ini. Nah, ini yang kedua, untuk menitannya. Udah terpasang, tinggal satunya lagi nih. Ini yang ini mulai lumayan ribet.
kita coba. Nah, seperti ini hasilnya. Kita cepat lagi, kita pasang ke ininya. Nah, seperti ini hasilnya. Nah, seperti ini. Nah, susah barusan. Setelah itu kita pasang ininya. Terus sebelum itu kita ganjel dulu ya. Pakai apa kek? Karena ini belum barang jadi kita langsung aja ganjel dulu biar si mesinnya diam. Seperti ini aja. Biasanya pakai busa kalau jam-jamnya ini. Atau enggak pasang ininya dulu, baterai jamnya. Loh, itu jelek baterai jamnya. Jelas. Kita coba lagi. Masih belum bisa. Jamnya gak ada, jadi kita pasang aja langsung. Nah, ini aja kita coba pasang aja ininya, tapi karena gak nyala ya kita langsung aja. Ini nah jelas ya. Kita tinggal pasang kaca jam tangannya. Nah, mantap. Nah, seperti ini mungkin mantap ya, karena videonya kurang jelas, maaf aja. Mantap, terima kasih.